Guys, welcome to my channel Rahmat Hidayat. Kali ini gua mau OTW lagi, habis beli oleh-oleh di Puncak. Kita OTW guys, OTW Jakarta kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini gua membonceng seorang wanita yang amat cantik di belakang loh. No, ada dari spion. Mantap. Woi lah, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan gak macet ya guys. Tadi macet banget dari sono. Tanya gua nggak record. Kita ambil jalur kiri. Gak apa lah ya, maafin gua guys. Kalau berkendara gua kurang begitu sopan. Ntar pulang sama siapa? Sama SK? Bareng? Oh, SK bawa motor ya? Oh. Rombongan udah pada di depan semua. Siap, siap. Pada kemana nih? Lewat sini kali ya? Oh iya, lewat sini. Mulai ngantri lagi aja. Masih ngantuk nggak? Masih ngantuk nggak? Enggak. Nggak ngantuk jomplang lagi. Iya. Mana gua kagak bawa sarung. Oh, bawa sarung gua iket nih. Iyalah. Emang kagak nyuci? Ya. Masuk siang kan besok kan? Pagi. Emang nggak bisa siang? Oh. Ya. Kelihatan nggak dari spion? Kelihatan dari spion. Pemirsa. Hah? Nyala. Sok, arah Ruby, ubi Cilembu. Ubi Cilembu, ubi apa lagi nih? Pisang. Sok, kadarieu. Bau apaan ya barusan ya? Bau kan? Kenapa ya? Bau ini tau gak? Keringet. Baju gak kering. Iya, baju gak kering. Nyengat banget. Tadi sebelah situ ya? Hah? Langsung pakai tutup. Iya, nyengat banget. Ayo, WK. Belok kanan katanya. Sok. Pacarnya semalam ini tahu nggak kalau main ke sini ke puncak? Tahu? Nelpon dong, video call. Hah? Hati. Bahaya nih. Hah? Nyampe? Nyampenya? Nggak tahu nih jam berapa. Ini lihat di sini. Oh. Ya bisalah sekitaran, tergantung macet sama enggaknya sih. Pokoknya ini tidur nyenyak dah balik. Siapa? Ya ini semua nih. Ini orang aku. Iya. Semalam ya tidur cuma berapa jam? 2 jam kali. Gua nggak 2 jam gua mah. Oh, 2 jam. Kalau libur kayak gini gak berasa waktu ya. Kalau libur gak berasa waktu. Semalam aja tahu-tahu udah jam berapa? Jam 5 ya, 4:30. Pada makan. Rombongan kita ada, Bang. Tapi di sini ada orang tua, Pi. Hah? Oh, sama juga dong. Berarti ya. Dikirain ada orang tua gitu di sini. Oh, saudara. Saudara tinggal daerah situ juga. Mantap, guys. Langgeng ya, langgeng. Mantap. Hah? Oh. Tadi dengar gak? Huh? Ah, iya, jangan apa namanya? Gimana ya? Ya ntar juga gitulah. Pasti tahu kalau misalkan ngebahas gitu ya di grup. Ya. Emang ngelihat? Enggak. Ah. Iya. Lagian pokoknya apa? Iya, paham. Iya. Pokoknya nih saran buat cewek, kalau mau renang misalkan nih bareng ada cowok-cowok gitu ya, lagi kayak gini, acara kayak gini, jangan pakai baju yang terang-terang lah, pink, kuning. Tadi kan lu juga pakai baju kuning kan? Iya, cuman baju kayak gitu kelihatan, harus warna-warna gelap. Iya. Oh. Oh. Disangkanya apa namanya? Tadi mau renang di curug gitu. Cuman kan nggak jadi. Akhirnya yang satu masih ini. Komandan. Mancap. Ayo. Duh, maghrib. Mantap. Mas strong nih, dua nih. Ya. Apaan? Pi. Oh, Mama Strong. Jalan ini halus, cuman kalau diinjek gerejak-gerejug. Kelihatannya halus. Bahaya. Gila, temen gua barusan beli oleh-oleh. Anjir. Beli mah cuma seperempat. Nyobainnya juga kayaknya seperempat. Tiap kios dicobain semua anjir. Gila, gila, gila. Kenyang di tempat. Trik beli ini, beli apa namanya? Oleh-oleh, oleh-oleh. Iya. Kayak gitu. Gila emang teman gua tuh. Gua juga ngikutin sih. Nyobain dulu, boleh coba gak? Boleh, boleh. Sambil ngobrol, comot, comot aja. Ah, dia mah seperempat, gak banyak-banyak. Ya, kita udah dapat izin dari yang punya. Goblok. Jangan nyampe berlebih juga dong ambil kanan ini. Kalau cuman 3 cm dari garis ya gak apa-apa. Ini mah anjir, habisin 2 motor. Nih biasanya mulai ngantuk nih kalau udah jam-jam segini nih. Kalau pulang dari puncak, kita kan habis capek, kurang tidur, habis renang juga, makan, kan bawaannya ya pengen tidur kita. Jadi yakin nih, gue juga ini yakin ntar nih ngantuk. Biasanya sih, apalagi yang diboncengin. Ini juga udah mulai diem nih di belakang nih, diboncengin sama gue. Aja udah mulai ini sepaneng nih, tinggal 5 watt. Nah ini Cikiber nemplok anjir, Cikiber depan. Oh, yang saya ke kiri. Jay, Cikiber, kelas terbang. Tuh Cikiber. Gila, gila. Tidur. Kagak. Ngobrol, ngobrol. Oh iya. Oh. Biar kagak ngantuk. Lah, maskernya kemana? Ya. Kena. Oh. Emang sih itu nggak punya dia. Yang kemarin nggak punya, habis emang. Besok lagi mah beli bak. Oh lupa. Ya mas sarung tangan. Yakin gue ngantuk nih, yang di belakang yakin ngantuk nih. Apalagi kaca helmnya ditutup. Yakin ngantuk target. Kena cahaya itu tuh lampu kayak gini. Terus kaca helmnya ditutup. Auto mangap. Anjir, gua pengen kentut aja nih. Gua kentut ngeri bunyi. Kalau bunyi kan bahaya. Ya kalau nggak bunyi mah baunya mah biarin. Nyaru aja, nyaru lewat pasar baunya mah. Ada pasar di depan gitu. Kalau bunyi kan aduh. Malu. Ngarisi juga ya dibonceng. Pasti nyangkanya kentut gua, walaupun yang bau itu bau kali pasti disangka gua. Apaan? Hah? Kagak. Ngomong sama pemirsa. Iya. Gitu. Katanya lu nelpon ya katanya. Enggak, kata gue, emang kenapa? Nah terus ngapain? Ini kata gue ngobrol sama pemirsa. Nah, baru kali ini dibonceng sama gue. Maaf ya untuk pacarnya, satu hari satu malamnya gue culik dulu. Tapi gue penculik baik-baik, ke penculiknya baik, gue mah positif gitu, ngajak liburan, refresh lah, biar gak mumet mikirin kerjaan mulu. Benar gak guys? Kita itu harus menghormati seorang wanita, karena kan kita juga terlahir dari seorang wanita, yaitu ibu kita, yang harus kita hormati. Ini perempuan ini juga kita harus hormati loh. Lu sih gak ngerasain gimana rasanya ngelahirin, sama kayak gua gak ngerasain. Mama strong. Jadi wanita itu harus kita jaga, harus kita lindungin, jangan kita permainkan ya guys. Yang dimainin mah cukup bola aja, tapi untuk wanita jangan ya. Ya, soal bijak gua ya. Halo guys, mainkan, mantap, mantap, mantap. Oleh-oleh nih, satu tas campur sih sama ini pakaian kotor. Nah, titip, titip, titip. OTW cun. Oke guys, lupa ya, seperti biasa ya guys, jangan lupa yang belum subscribe, pencet dulu tombol subscribe-nya, nyalakan tombol loncengnya. Lalu bagi kalian yang sudah subscribe, jangan lupa like videonya ya, dan share ke teman-teman kalian, oke? Oke lah, mainkan, support terus lah channel gue guys, supaya gue lebih semangat bikin videonya gitu buat kalian. Kalau ada saran, usul apa kek, ngomong, jangan diam mulu, ngomong ya, masukkan di kolom komentar, terserah lu mau bully gua mau apa kek, biar rame, biar rame. Anjir, pengen tutup lagi geblek. Maafkan abang Neng Putih, maafkan abang ya. Anjir, ini mah setirnya tukang kentut. Barusan habis cobain ini ubi cilembu lagi. Aduh, mainkan. Oke, komandan kita sudah jigat sih. Oke, komandan, mantap. Wow. Siap, bos. Thank you very much. Aduh. Ayo ibu, ayo. Nah, mantap. Mantap. Lewat jalan alternatif nih. Beruntung nih cowok nih, yang milikin cewek yang gue bonceng. Beruntungnya kenapa? Pertama baik, keduanya juga cantik bro, and she's cakep. Ya semoga hubungan kalian baik-baik aja ya, dan menuju apa yang sesuai diharapkan kalian berdua. Gua kurang baik gimana guys, gua doain. Ntar orangnya paling nonton sialan katanya, diam-diam di depan ngobrolin gua ternyata. Yang Penting subscribe ya guys. Hiburan ya, hiburan. Lewat. Wik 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 wik. Itu mah bukan suara klakson ya. Wik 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 wik. Suara klakson Thailand. Oh iya, gue lupa. Suara klakson Thailand. Gitu, kalau klakson Thailand bunyinya wik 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 wik. Lah, ban belakang gua kempes gak? Kayak berasa kempes. Ntar gua ngecek ban belakang dulu. Kempes ban belakang gua. Kempes, kempes. Kempes. Bocor. Bocor, bocor. Lo Lupi naik itu aja, nanti ini didorong aja. Naik siapa? Yang pakai Mio tadi? Nah, naik ini nih, nanti nyari tambah ban dulu. Aduh. Bocor, Bang. Bocor, wah.